Ребята, меня кто-то проверять будет? Минута. Hello, dear viewers. Здравствуйте, дорогие зрители. Мы рады приветствовать вас. Selämneerim sizi, sevgili seyircilär. Bän pek sevinerim sizi görmää bizim efirdä, halklararası diskusiyasında, eni formatta, neredä biz lafedecez volontörlar için proekt yaratıcı toplumu, angısı gösterecek platformada profesional hem dä bilim insannarı, angıları lafedecek o diişikliklerdä, angılarını mesleyi annadaceklar, angısı işleyecek insanın iiliinä. Bizim için pek önemli bir sürü ekspert çıkartmaa, angıları bizä yardım edecek da gözäl işlär söleyecek, gözäl ideyalar bizä getirecek, hem dä çözecek bizim problemalarımızı. Saa olun, büük saa olun, Jonathan. Şindi bän sizä isteerim sölemää, göstermää, tanıtmaa bizim musaafirlerimizi, angıları medialarda bizi annadêr. Onnar bizi taa gözäl annadêr medialarda. Sparşa Sumani, bu bir müdür, kompaniya Alas India. Hoş geldiniz. Hem dä Rakib Hasan Mahdi, Bangladeştän bir gazeteci. Hoş geldiniz. Biz sizi çaardık, ani siz bir ekspert olarak bizä yardım edersiniz. Hem dä aralarında annadarsınız, angı problemaları siz karşı gelersiniz kendi mesleenizdä, hem dä angı problemaları medialarda taa büük. Конечно. Итак, одной из основных причин, побудивших меня начать... En büük sebep, angısı beni itirdi, недоволен тем, что предлагают наши СМИ. Biz isteeriz sölemää, ani brend alan, angısı gösterer bizim mediaları büünkü gündä, haberlemä brendleri mediaların kanallarında büünkü gündä çıkêr onda, ani bu problemaları onnar lääzım annatsınnar, haberletsinnär insannarı. O kadar hızlı hem dä o kadar şiddetli, ani insannara çabuk ulaşsın. Büünkü gündä biz kablederiz çok para, biz lääzım bu finansları kabledelim, büük reklamaları yapalım, insannara annadalım haberleri, haberledelim. Hem dä biz göreriz, ani biz bunun üzerinä para kazanêrız. И это нужно менять. Так что это один... Da biz göreriz, ani bölelikle bu modelleri biz lääzım diiştirelim, çünkü para kazanarak biz çıkmayacez. Media o diil sıradan bir şey. O sıradan insannara deyni annadamêêr haberleri. Biz lääzım haberledelim insannarı bütün dünnedä. Но в настоящее время Büünkü gündä media kanallarında isteerlär annatmaa sadece o haberleri, angıları onnara getirer büük para. Я уверен, что господин Махди хотел бы что-то добавить. Bän görerim, ani Mahdi efendi isteer bizä bir şeylär annatmaa, sölemää. Факультета журналистики, работаю с глобальными СМИ. Конечно, говоря... Bän aspirant, gazeteciyim, bän işleerim global mediada. Büünkü gündä bän sanêrım, ani soţ baalantıları büük bir platforma olarak büük insannara, hem dä genç insannara yardımcı olêr haberleşmää, paylaşmaa soţ baalantılarından. Bu soţ baalantılar pek hızlı yayılêr. Büünkü gündä bu informaţiyalar Facebookta ya da Instagramda büüdülär. Bän düşünerim, ani en büük platforma büünkü gündä soţ baalantılar. Benim göz açıma görä bunnar çok önemli. Da en büük problema büünkü günä bu soţ baalantılarında bu manipuläţiya insannarlan. Onnar bunnarı kullanêrlar. Bunnar bir virus tüketici format içindä. Bu pek prost işlär. Büünkü günä büük, çok ülkelär bununnan karşı-karşıya geler. Bölä situaţiyalarlan, krizis, infläţiya, politika krizisleri. Ama eer siz açarsanız soţ baalantıları, siz göreceniz pek çok oluş. Var bir sürü oluş, angılarını annadêr ünnü insannar için ya da kötü işlär için. Bu halizdän pek prost, ani biz görmeeriz halis problemaları, nicä insannar zor durumda, zor koşullarda yaşêêrlar. Biz lääzım erli insannarlan lafedelim, sıradan insannarlan lafedelim, angıları zor durumda. Da bän görerim, ani manipuläţiya olêr o insannarlan, angıları işleer para için ya da lafeder para için. Bän sanêrım, ani yaradıcı toplum büünkü gündä büük rol oynêêr da yardım eder tüketici formatı yok etmäk için. Люди просто действуют ради того, чтобы изменить формат. İnsannar halizdän yapêrlar çok işlär, ani diiştirmää formatı. Bän pek beenerim yaradıcı toplumu. Bän düşünerim, ani büünkü gündä hepsi sektorlar, sadecä soţ baalantıları diil, hepsi sektorlar bu virusun içindä. Virus tüketici format topluluunda. Bu format manipulä eder hepsi insannarlan, soţ baalantılarlan, medialarlan, pek ünnü haber kanallarınnan. Onnar yayêr pek kötü haberlär, yalan haberlär da kapadêr önemli haberleri. Problema, insannarın problemaları, politika, infläţiya, aaçlık probleması. En büük problema büünkü gündä onnarın önündä gözäl haberlär diil dä. Bän düşünerim, biz lääzım diiştirelim bu formatı da yapalım bu problemayı, bitirelim bu problemayı. Diil sadecä politika probleması, soţ baalantı probleması. Ama biz bakarsak temelinä, yaradıcı toplumun temelinä, biz göreriz, ani biri onun başında, en başında insanı haberlemää dooru haberlärlän. Bän düşünerim, ani biz lääzım kuralım yaradıcı toplumu, angısı durgudacek manipuläţiya soţ baalantılarının içindä insannara yalan haberleşmeyi durdurmaa lääzım. Bu pek prost. O için bän düşünerim, ani biz lääzım bunu durduralım da kuralım yaradıcı toplumu, da bu pek dooru. Saa olun sizä. Büünkü gündä bu problemaya saa ol söleerim, ani açtınız da lafettiniz. Tüketici format içindä yaşarkan biz göreriz, nicä yayılêr haberlemä. Что информация, вместо того, чтобы быть просто средством, Bu informaţiyalar insana ulaşmak erinä, ani insannar görsün, nasıl olêr bizim hertarafımızda da haberleri olsun. O olêr bunun erinä bir mal olarak, angısı insana ya da kompaniyalara satılêr da para kazanılêr. Neredä malın kalitesi önemli diil. Bu te o, naşı siz büün sölediniz, Sparş. İsteersiniz mi siz bizä sölemää taa çok bu ideya için, angısı bizim aramızda tüketici format arasında hem dä yaradıcı format arasında ne kadar büük fark var büünkü günä? То, что мы видим сейчас, это то, что некоторые крупные бренды хотят, чтобы мы видели. Их задача — повлиять на нас, людей, чтобы мы увеличили... Büünkü gündä biz isteeriz sölemää, ani büük brendlerin, kompaniyaların müdürleri isteerlär sadecä biz onnarın malını alalım. Onnar isteerlär, biz onun sölediklerini yaşayalım. Onnarın istedii malları satın alalım. Sadecä kendi faydaları olsun hem dä kendi paralarını kazanmak için. Bu onnarın prinţipleri, tüketici format prinţipi. Büünkü günä angısı şindi hiç işlämeer. Biz söleeriz o güç için, Это очень хорошо paa mehanizmasına. Bu pek islää, gözäl bir teoriya, angısı çözer bütün problemi, tüketici problemi insanın üzerinä. Bän pek şüpelenerim. Şindi göreriz, ani ne kadar problema çıkêr da bunnar nicä işleer. Eer medialar kazanarsa para, alarsa herhangi bir haber için para da çıkararsa bir sürü yalan haber, biz göreriz, ani onnar sadecä para kazanêr. Büünkü gündä başka bir problema, media problemaları, angıları bizim gözümüzü alêr dooru işlerdän hem dä naşı lääzım bizä. Problemaları da sonuçta onnar çözmeerlär, sadecä para kazanêrlar. Neçin onnar sadecä problemayı söleerlär, ama o problemayı çözmää açmêêrlar bir yol. Bu diskusiyalar götürüler sadecä problema adına. Biz diil sadecä onnar için lafedelim, ama biz lääzım onnarı da çözelim dä yaradıcı toplumun içindä biz göreriz, ani halklararası diskusiyalarda biz savaşêrız bu problemaları çözmää. Ama onnar durmadan problema bizä açêrlar. Da o problemaları açtıktan sora onnar sadecä onnarın üzerinä para kazanêrlar finans olarak, organizaţiyalarını kurarak insanın sırtından para kazanêrlar. И это действительно болезненная правда сегодняшнего общества потребления. Мы должны уделять больше внимания некоммерческим сегментам СМИ, вместо того, чтобы концентрироваться только на государственных или корпоративных. Biz büünkü gündä hükümet problemalarına lääzım göz açalım. Diil, biz dä lääzım düşünelim, nasıl olêr, medialar nicä yalan problemaları bizä kurêrlar. Ama biz lääzım görelim, nasıl olêr bizim her tarafımızda da biz lääzım çözelim bunnarı. Biz lääzım kendi yaşamamızı düzeltelim dä gözäl yaşamaya başlayalım. Кто на самом деле может оказать финансирование, могут прийти и начать финансировать. Ki onnar, kim var nicä bizim finans olarak yardımcı olacek, onnar artık lääzım başlasın gelmää dä bizä yardım etmää. Da media olarak haberletsin insannarı da bizä yaysın bizim bütün soruları. Bizim toplumumuz problemaları görer, ama onnarı çözmää bilmeer. Onnar isteerlär durmadan sadecä lafetmää, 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 zamanı uzaltmaa, angısı şindi diil lääzım. Это очень верно. Есть разные типы информации. Bu pek dooru. Var birkaç tip informaţiya, angısı nicä tüketici format görer bu informaţiyaları. Onnar var nicä pek И люди будут кликать, они будут смотреть больше их контента. O insannar var nicä siiretsin bu informaţiyayı da var nicä bu informaţiyayı daatsın taa ötää dooru soţ baalantılarında. Onnar bu problemaları yok, çözmeerlär. Ama biz isteeriz, insannar görsünnär dä aralarında başlasınnar lafetmää. Açan onnar bakêrlar bunnarı, onnar görmeerlär, istämeerlär bunu lafetmää. Biz bitki konferenţiyada pek çok lafettik katastrofalar için. Bir sürü ülkenin içindä biz göreriz, ani onnar olêr bir türlü. Rakip, biz bileriz, ani sizdä var informaţiya, angıları klimat olarak Bangladeş içindä. Не могли бы вы рассказать нам больше об этих проблемах, чтобы мы знали, что происходит, и достоверно? Biz isteeriz işitmää bu problemaları taa açık, naşı olêr büünkü gündä Bangladeştä. Да, спасибо. И на самом деле это очень интересно. Bu pek gözäl bir şey. Bu baş temamız global konferenţiya içindä biz klimatın kataklizmalarını konuştuk. Büünkü gündä Bangladeş hem İndiya, Sıcak Aziya tarafında bu ülkelär pek çok klimat krizisi üstündän geçti. Diil pek çoktan biz gördük, nicä su selleri, su baskıntıları geldi bu bölgelerä, İndiya hem Bangladeşä. Bir sürü insan öldü, bir sürü insan oldu, kaldı zor durumda. И географические проблемы этих регионов в том, что очень много пострадавших в результате. Ve biz göreriz, ani klimat olarak onnar pek çok zarar gördü. Siz görärseniz geografik olarak bölgelerinä, siz göreceniz, neçin bu bölgelerdä pek çok insan zor durumda kaldı katastrofaların beterinä. Halizdän bu katastrofalar durmadan büüyer. Büünkü gündä onun için pek çok problema çıkêr da bizi düşündürer. Da bitki vakıtlar pek çok insan öler doğa kataklizmasından. Bitkisi dä siz göreceniz soţ baalantılarında bir sürü sebep göreriz, ani hava durumu pek sıcak, da bu bir normal bir şey diil sıcak Aziya için. Bangladeş dä hep ölä zorluk içindä kaldı. Suların altında hem dä büük yaamurların içindä. Hem dä taa bir şey isteerim sölemää, bu moda industriyası Bangladeştä, angısı var bir özellii. Biz varınca görelim bitki konferenţiyamızda, angısını kaldırdık bu temaları. Bangladeş ikinci ülke, neredä hazırlanêr ruba. Büünkü gündä Bangladeş 4620 fabrika, dikiş fabrikaları, 4,5 million insan işleer bu sektorda. Ve siz bilersiniz, nesoy katastrofa oldu Rana Plazada, angısı oldu 2013 yılında. O katastrofaya kadar Bangladeştä vardı 4880 dikiş fabrikaları. Büünkü gündä katastrofanın üzündän bir sürü fabrika kapandı. 2014-cü yılına kadar 2220 fabrika kapandı, az kaldı. Bir sürü insan işsiz kaldı. Bän isteerim halis örneklär göstermää. Benim bir amcam, mamanın kardaşı, o işlärdi bölä bir fabrikada. Katastrofadan sora o çıktı iştän dä şindi o gos hükümetlerdä işleer. Dä şindi biz göreriz, nicä katastrofaların üzündän Rana Plaza oldu büük zarar gördü bu fabrikalar. Avropa hem dä Kuzey Amerikada 80% mal biz vereriz Bangladeştän bu ülkelerä. Büünkü gündä Bangladeş en büük bir ülke, angısı halklararası sektor modasında birinci. Biz göreriz, nicä bunnarı yapêrlar da biz göreriz, kim onnarın müdürleri, kim bu rubaları üreter. Siz halizdän pek şaşıracanız, ani büünkü günä çalışan dikiş fabrikasında Bangladeştä. Bän büüdüm Dakiyada, ölä bir kasaba. Büünkü gündä 2200 fabrika var. Pek zor durumda bulunêr bu fabrikalar. Nesoy çıraklık içindä bu insannar hem dä zor koşullarda işleerlär hem yaşêêrlar. Da onnar kazanêrlar sadecä 100 ya da 120 dollar ayda. Gördüümüz gibi, bu pek az. Ne kadar bu rubalar tutêr lafkalarda. O için bän düşünerim, ani bu büük bir örnek bizim topluluumuzda tüketmesi. Biz savaşêrız dikiş fabrikalarında koşulları düzeltmää, ama biz göreriz, ani bunnar eterli diil. Büünkü gündä bu bir büük bir global tema konferenţiyada, da bu bir problema. Zor koşullarda dikiş fabrikalarında halizdän hiç görünmeer te o gözäl resimneri, angılarını bizä göstererlär moda dünnäsında. Halizdän bu koşullarda Bangladeş için bu pek bir zor, büük zorluk. Saa olun. Büük saa olun, Rakip. Büünkü informaţiya klimat için, su selleri için hem dä hepsi için. Bän bilmärdim bunu. Bendä oldu soru. Bu temalar sizin erdä erli ya da halklararası medialar annadêrlar mı bunu? Siz bilersiniz, ani bu problemalar yayılmayacek, eer insannar bilmeyecek, eer insannar haberlemeyecek biri-birlerini. Siz bilersiniz mi, bilerlär mi insannar, naşı olêr İndiyada, naşı olêr Bangladeştä? Sizin medialar söleerlär mi sizin problemalarınızı? İnsannar bilerlär hepsi bu problemaları, çünkü onnar pek islää onnarı yayêrlar. Onnar pek hızlı yayêrlar bu haberleri, ama hiç kimsey bizä sölämeer, naşı yapmaa bunnarı, ani bu problemalar olmasın. İnsannar göstererlär bizä, biz bir sürü resim, portret, neredä insannar öler bu su sellerdän. Hiç kimsey bizä bir şey sölämeer. Biz bileriz bunnar ani olêr. Ama hiç kimsey bizä çözmä problema adımını göstermeer. Kimsey bizä yardım etmeer bu klimat diişikliini diiştirmää. Kimär sıra biz düşüneriz, ani bölä işlär nasıl su selleri, Allaha karşı çıkamayız. O Allahın verdii bir şey. Da bizim işimiz sadecä kalêr, ani bu haberleri lääzım yaymaa, insannara haberlemää. Biz lääzım kendimiz ekspert olarak annadalım da gösterelim. Biz lääzım Biz lääzım olalım kendi kafamıza görä ekspert, neredä biz bilecez meteorologiya hem bütün geografiya, neredä bu işlär olabilir. Da bütün praktikanın içindä biz göreriz, ani bu katastrofalar bir sürü insanın ölümünü götürdü. Da sadecä o zaman biz göreriz, başlêêrız bir şey yapmaa da bu çözüm, problemleri çözmää. Bu olêr sadecä o zaman, açan 80% insan yok olêr bu dünnedän. Açan bu problema olêr. Neçin biz yapmêêrız bu problemaları çözmeeriz baştan? Lafedärsäk, tüketici formatın içindä bizim toplumumuz nicä işleer, bu koşullarda biz göreriz, ani bir sürü insan var, ani kullanêr bu çalışannarı, işleyän insannarı. Onnar onnardan alêr pek ucuza da bütün dünneyä satêrlar pek büük paralara. Bu onun bir duruşu. Başka bir aspekt, biz göreriz, ani bu moda brendleri, bu brendleri onnar yapêrlar o türlü. Ani isteerlär yapsınnar onnarı taa hızlı. Ve onnar yapêrlar sadecä kendi insannar için. Da bu mallar tabii ki uzun süre kalmayacek. Onnar bunu yapêrlar sadecä azıcık bir küçük zamana deyni. Bir afta, iki aftaya kadar. Üçüncü afta eni mallar çıkêr. Da biz göreriz, ani insannar sadecä harcêêr paralarını eni ruba almaa durmadan. Эти вещи совсем не экологичны. Иногда говорят об этом. Bu rubalar o kadar. Вы просто говорите: «Ладно, это актуальная тенденция в этой конкретной обувной отрасли». Siz söleersiniz, ani bu bir tendenţiya, bu bir strategiya, angısını gösterdilär sadecä bir gözäl bir erdä. Biz göreriz, ani bu rubalar çıktıynan biz annêêrız, ani bir sürü insan işledi bunun üzerinä. Da hiç kimsey sölämeer, nicä onnarı yaptılar. Onnar lafederlär sadecä, ne kadar gözäl bu rubalar, ne kadar gözäl o insan taşıyêr o rubayı. Ama nicä üreterlär bu rubalar, ne koşullarda o insannar yaşêêrlar, işleerlär, kimsey bilmeer. Bizim medialar bunnarı hiç annatmêêr. Bu problemaları eer pek hızlı çözärsäk, o zaman ne için onnarı lafetmää? Onnara lääzım biznes için problema yaratmaa. Da bu pek büük bir sorumluluk. Büük saa olasınız, siz haliz doorusunuz. Siz isteersiniz mi bir şey, Rakip, katmaa? Bän düşünerim, ani pek iki moment önemli. İlki o informaţiya. Açan biz informaţiya yayêrız, dooru informaţiya, naşı olêr bütün dünnedä. İnsannar ilktän düşüner, sora başlêêrlar etmää onun çözmesini. İlki, herliim biz lafedärsäk, informaţiyayı lääzım yaymaa, annatmaa, ozaman biz göreriz, ani bu informaţiya var nicä çıksın hepsi insannarın kulaana. İlktän soţ baalantıları, sora medialar ya da ünlü kanallar, haber kanalları. Eer sölärsäk, ani bu informaţiya lääzım yaymaa, bän düşünerim, ani lääzım kurmaa halklararası diskusiyaları, bir sürü ekspert, angıları bütün dünnedän toplanêr da annadêr problemayı herbir sektorda. Da bän düşünerim, ani pek paalı, pek önemli bu informaţiyayı yaymaa, daatmaa hepsinä. Biz herbir durumnan annadarsak insannara bu informaţiyayı, ozaman biz görecez, ani insannar taa çok bilecek da bu pek faydalı olacek. Da bän bilerim, ani ilk adım kurmaa yaradıcı toplumu bu insanı haberlemää. Herliim biz annadarsak, ne kadar nesoy bir dünnedä biz yaşêêrız, yalan dünnedä, ozaman biz görecez, ani insannar başlayacek düşünmää. Şindi biz var nicä gösterelim, nicä var, biz var nicä klimatı diiştirelim. Herliim biz annadarsak, herliim biz yayarsak bu informaţiyayı, haberledärsäk, ozaman insannar var nicä annasınnar, ani biz lääzım bu problemayı düşünelim dä çözelim. Lääzım diiştirelim tüketici formatımızı. Ozaman biz var nicä lafedelim bu problema için. İlktän biz lääzım bilelim o problemaları, angı problema var herbir sektorda. Ozamandan sora biz var nicä lafedelim, nicä onnarı lääzım durgutmaa. Bän düşünerim, ilktän lääzım insannara annatmaa herbir problemayı. Bir çok insan bilmeer, nicä, ani bizdä var problema, klimat diişiklikleri, aaçlık, kaçkınnık. Bän düşünerim, ani global krizisi diskusiyalarda lääzım annatmaa. Bir sürü problema var herbir sektorda. Bölelikle biz lääzım annayalım, ani bizim durum pek kötü. O için biz lääzım diiştirelim bu formatı. Lääzım lafedelim, nicä biz var nicä diiştirelim hem dä çözelim bu problemaları. Ozaman olacek ikinci adım, bu problemaları çözmää. O için bän düşünerim, ani haberlemä sektoru bu pek önemli. O için biz lääzım bilelim, ani bu problemalar var. Da sade ozaman biz onnarı çözecez. Saa olasınız herkinizä dä. Ani bizä annattınız, nicä annêêrsınız bu temayı. Pek gözäl bizä annattınız bu soruları hem dä problemaları. Biz göreriz, ani informaţiyayı annatmaa ayırı, informaţiyayı dooru annatmaa lääzım. Yalan informaţiyayı insannara annatmaa diil lääzım. Bölelikle biz lääzım annayalım bunu da bän isteerim göstermää sizä video. Biz göreriz, ani informaţiya varsa, onu lääzım dooru iletmää. Da biz göreriz, ani sade o informaţiya bizim diiştirecek geleceyimizi. Canlı yayınnar hem dä medialar, onnar lääzım diiştirsin kendi göz açısını, nicä etiştirmää insannara bu haberleri. Da diil lääzım yalan haber vermää. Bakalım bir video bunun hakkında. 2020-ci yıl, 21 üzyıl. İnsannar kaybeder pek paalı vakıdını kendi işlerindä, ani kendi yaşamasını taa islää kurmaa. Ona vardı nicä kursunnar hem dä kullansınnar intellektini, gözäl yaşamasını yapsınnar da yapsınnar ölä işlär, naşı onnar beener. Onnar zorluk içindä kendi hastalıklarınnan iç içä kalêrlar. Ama vardı nicä görsün, baksınnar, tehnologiyaları kursunnar, kullansınnar da kurtarsınnar cannarını. Bir sürü çöp bütün planetaya yayılêr. İnsannarın, görersin, su, Bizim dünnedä pek gözäl bir er. Bir sürü bilim insannarı sayêrlar, ne kadar var bizim insannarın resursları, ani yaşamaa islää. Biz lääzım bu tehnologiyaları düşünelim, kuralım, bulalım da kullanalım. İnsannar öldürmeer biri-birlerini sadecä kendi isteyinä. Onnar lääzım annasınnar, ani lääzım yaşamaa dünnedä saalıklan, kısmetlän. Başka planetaları da korumaa. Klimat yok eder bütün dünnedä bir sürü kasabalar. Biz büünkü gündä göreriz, var nicä çoktan toplanmaa bütün potenţialı da ozaman diiştirmää hem dä çözmää klimat problemasını. Biz var nicä duaylan duayı elimize alalım. Vakıdı biz yok nicä çevirelim geeri. Ama bizim var şansımız hepsini diiştirmää. Üüren taa çok halklararası forumda 7 Hederlez günü global krizisi. Biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Da kendin seç kendi geleceyini. Gördüünüz gibi, bu video halizdän gösterer bizä, ani siz, naşı siz sölediniz şindiyä kadar. Ani media gösterer problemayı. O da bizä kurêr taa da çok problema. Da bän görerim, ani bu video gösterer bizä dooruyu, gösterer problemayı, ama hep ölä dä gösterer, nicä bu problemayı var nicä çözmää. Da bu pek önemli, bu bizä verer bir umut. Biz göreriz o ışıı tunelin öbür tarafında. Büünkü gündä, nicä biz lafettik, problemalar mediaları biter hep ölä bir negativ içindä. Büünkü gündä kötü haberlemelär pek hızlı herbir dünnenin herbir tarafına yayılêr. Ama neçin haberlär eni tehnologiyalar için, angıları annattılar forumda, nicä biz var nicä çıkalım bu problemaların içindä, o bu haberlär açılmêêr, gösterilmeer insana hızlı. Neçin bizi bütün tüketici formatın adına yok nicä gösterelim insana onnarın yalanları. Birçok insannar annadardı, nicä seyretmişlär bu forumu, global krizisi, biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Da onnar şok içindäydilär, onnar bilmärdilär, ani tehnologiyalar var. Da biz bilärdik, ani biz bilmärdik, ani suyu var nicä dumandan kurmaa, ürütmää. Biz bunnarı hepsini bilmärdik. Bölä metodlar, suyu kurmaa, bir sürü vakıt olarak biz var nicä bunnar kullanalım. Hepsicii şaşkın içindä, açan çinlilär yaptılar bir hastane birkaç tane, birkaç gün içindä, kullanarak genä eni tehnologiyaları. Neçin bu haberlemelär göstermeerlär medialar herbir insana? Biz lääzım bulalım dooru gazetecileri, angıları annadêr dooru haberlemeleri. Bu büünkü gündä biz lääzım görelim, ani bizä lääzım imää problemasını çözelim, su problemasını. Büünkü gündä biz artık işittik, ani biz var nicä yakında kalalım aaçlık içindä. Ama yaratıcı toplum bizä deer, ani var tehnologiyalar, ani vertikal fermalar var, ani neredä var nicä üretmää bir sürü imää da doyurmaa bütün dünneyi. Büük medialar bunun için hiç alay etmeer. Herbir dünnedä sölämeerlär bunu. Bän isteerim sizdän sormaa, siz düşünersiniz, nicä bu işleyecek yaratıcı toplumun içindä da ne kadar bizä faydalı olacek bu işlär? Хорошо. Давайте я начну. Bän isteerim başlamaa. Genä bizdä var temellär yaratıcı toplumunun, angıları pek kolay annamaa herbirimizä. Saytta görmää. Bölelikle var nicä sadecä girersin sayta da sadecä okarsın sayt içindä bu temellär için. Sekiz temel yaratıcı toplumunu. Bu da taa bir gösteriş, media gösterişi. Bölelikle lääzım medialar bölä informaţiya insannara etişsin. Nicä etiştirsin? Nicä biz var nicä insannara gözäl yaşamak kuralım? Bundan biz, bunun üzerä biz işleeriz yaratıcı toplumun içindä. Bölelikle yaratıcı toplumu bizä diil lääzım kimsä bizä alkış yapsın ya da desin, biz dooru yapêrız. Var genç insannar, angıları kurêr birkaç video da soţ baalantılarında, platformalarında ürederlär da onnar bekleerlär, ani onnarı beensinnär. Ama biz ölä diiliz. А отсутствие опыта заставляет их непреднамеренно передавать фейковые новости. Biz göreriz, ani onnar bölelikle var nicä yalan da haberlär ürütsün, annatsın insannara. Örnek olarak, gelecäm biz annadarsak, ani var bir sürü, bir sürü insannar, angıların göz açısı ayırı. Ama biz hepsimiz isteeriz, örnek olarak, LGBTK adına. Hepsimiz biz isteeriz lafetmää klimatın diişikliklerinä, biz isteeriz problemalarımızı annatmaa. Ama biz halis mi biz bileriz bu problemaları? Biz halis mi bileriz ne kadar derin, nicä var nicä annadalım derin bu herbir sektorunda? Biz var nicä sadecä siiredelim Instagramda reelsları da sadecä oradan çıkaralım bir sürü yalan haberlemä. Ve o zaman göreriz, insannar yalan içindä buulêr da hiç bilmeyincä çözmää bu problemalarını. O zaman da insannar olêr bu toplumunun, tüketici toplumunun içindä istämedän. Bundan sora biz göreriz, ani onnar isteerlär taa çok onnarı görsünnär da insannar onnarı saysınnar. Da onnar kendileri hiç annamêêrlar, ne kadar prostluk içindä onnar bulunêr. Даже если человек на самом деле ничего не знает об этом. Bir sürü insan halis bilmeer bunnarı. Bän annêêrım, ani bunnar uşakçı, ama bu bir büük problema dünnedä. İnsannar isteerlär lafetmää hepsi için, ama hiç annamêêrlar, naşey onnar lafederlär. Saa olasınız. Rakip, sizä dä hep o soruyu sorêrım. Naşey siz görersiniz yaratıcı toplumun içindä? Da ne kadar medialar var nicä yaysın bizim informaţiyayı? Saa olasınız, gözäl bir soru. Biz sölärsäk, ani yaymaa informaţiya, ani insannar lääzım bilsin halis dünnenin koşullarını, bir sürü faktor, bir sürü sektorun içindä problemaları, o zaman biz var nicä lafedelim bu problemaların çözümleri. Bölelikle bizim aramızda pek önemli bir araya gelmää. Neçin bän isteerim bizim yaratıcı toplumu tutmaa? Çünkü biz büük bir moment. Bän sanêrım, ani yaratıcı toplumu bu en büük hem dä en gözäl platforma, neredä biz var nicä toplanalım bir amaçlan. Da bu bizim insannık birlik olup, bu en gözäl bir amaç, hem dä çözmää problemanın ilk adımı. Büünkü gündä bir sürü faktor önä koyunca biz göreriz, ani birlik olarak biz var nicä problemaları çıkaralım, çözelim. Bän sanêrım, ani yaratıcı toplumu bir büük bir platforma, neredä toplêêr bir sürü insan bütün dünnedä. Bän pek şaşêrım, ani büünkü gündä ne vardı yaratıcı toplumuna kadar, şindi dä ne var yaratıcı toplumu varkan. Bütün insannarı toplêêr da bir sürü insan, organizaţiyalar, insannarın göz açıları bir. Halklararası organizaţiyası büünkü gündä kurulu da onnar hep ölä işleerlär herbir sektorda. Ama onnar koymêêrlar kendi önündä bir amaç. Onnar sadecä para kazanêr. Da bän sanêrım, ani sadecä burada bir problema. Bizim dä yaradıcı toplumumuz bambaşka türlü işleer. Onnarın var bir amacı, insan, insanın yaşaması. Neredä bütün dünnedä insannar işleer, ani problemaları çözmää, birlik olmaa. Da bän düşünerim, ani yaradıcı toplum işleyecek insana görä. O zaman sadecä işleyecek kendi mesleendä. Da bän o zaman annêêrım, ani biz var nicä bütün informaţiyayı daatalım, haberleyelim herbir insana. Eer biz işlärsäk Bangladeştä, biz var nicä yayalım ideya, yaradıcı toplum ideyalarını herbir insana Bangladeşä. Onnar var nicä görsünnär bu halis problemaları da sadecä o zaman biz var nicä toplanalım. Bu diil sadecä Bangladeşin adına lafederim. Biz var nicä bilä işleyelim herbir insannan bütün dünnedä. Te o iş için var bazı faktorlar, angıları lääzım toplayalım insanı o faktorlarda. Biz o zaman var nicä kullanalım halis kendi media platformaları, angısı daadacek insannara haberleri. Bän düşünerim, ani bir sürü media işleerlär sadecä para için. Onnar kötü haber yayêrlar. Para için hem dä yalan haber yayêrlar. Ahmak bir haberleri yayêrlar. Bän sä düşünerim, ani yaradıcı toplumun içindä bu en gözäl bir durum. Hepsicii biler sekiz temel yaradıcı toplumun. Orada pek gözäl var bir durum, neredä var nicä problemayı çözmää. Kimär kerä insannar sorêrlar, neçin siz seversiniz yaradıcı toplumu, neçin siz isteersiniz kurmaa. Bu yol sadecä komunizma yolu bizä gösterer. Ama bän söleerim, ani bu diil ölä. Bu toplum işleer hepsi için. Bu diil sadecä onun için, kim işleer ya da işlämeer. Yaradıcı toplumu işleer herbir insan için. Zengin için dä, fukara için dä, herbir insan için, üürenmiş ya da üürenilmemiş. İnsannar sadecä isteerlär gözäl bir dünnä kurmaa, hem dä mutlu dünnä herbir insan için her erdä. Da sekiz temel yaradıcı toplumun içindä bu en gözäl bir şey. Bu en gözäl bir karar bütün problemaları çözmää deyni. Saa olun. Büük saa olun. Var nicä bän sizä sorayım bir praktika soruşu. Naşı var nicä şindi yapsınnar gazetecilär, ani durumu düzeltmää? Bän sanêrım, ani büünkü gündä bizdä gazetecilär, onnar pek büük insannar, angıları var nicä diiştirsin bizim dünnäyä. Çünkü bütün informaţiyalar onnarın elindä. Herbir informaţiya var nicä onnar iletsinnär hem dä ulaştırsınnar insannara. Onnar var nicä hepsini diiştirsinnär. Eskidän biz görärdik bir sürü örnek. Nicä kanallarda olun bir, ölä bir koşullarda, neredä cenk vardı, Batıda biz görärdik, ani gazetecilär yapardılar pek zor işlär. Onnar halizdän hazır diiştirmää bütün dünnäyä. Başka bir erdä biz göreriz, ani bir sürü yalan gazetecilär var, angıları kötü hem dä yalan haberleri yayêrlar da yapêrlar problema bütün dünnedä. Bän düşünerim, ani gazeteci o bir dooru bir meslek, angısı var nicä diiştirsin bizim dünnäyä. Te ne için bän seçtim sadecä bu sektor, ani diiştirmää bizim yaşamamızı hem dä dünnäyä. Saa olun, Sparş. Hep bu soru sizä dä. Bän isteerim eklemää. Gazeteci o bir köprü, angısı baalêêr sıradan insannarı hem dä problemalar naşı olêr. Büünkü gündä bu insannarın arasında durêr gazeteci. Te o naşı bizi pek düşündürer. Biz göreriz, ani gazeteci var nicä olsun bizim başımızda. Onnar kimär sıra annadêr o bakıştan, angısını isteer insan görmää. Onnarda yok serbestlik kendi fikirini diiştirmää. Onnarda var faktlar da, onnar bu faktları lääzım iletsin hem dä onnar lääzım iletsin insannara. Onnarın fikirleri hem dä faktları bir araya yok nicä gelsin. Biz göreriz, ani bunun fikiri başka var nicä olsun o gazetecinin, ama o lääzım sölesin fakta görä bambaşka bir şey. Yaradıcı toplumun içindä üüreder bizi nicä yaşamaa başka insannarlan saygı içindä, nicä koymaa sınır insannarın arasında da medialara görä 24 saat içindä, 27 gün içindä insannar işleerlär. Biz göreriz, ani artık onnar biri-birlerindän haz etmeer. Neçin bölä olêr? Biz göreriz, ani insannar İndiyanın hem Bangladeştä, onnarı ayırêr bir fikir, ani onnar haz etmeer biri-birlerini. Neçin İndiya hem Pakistan yaşayannarı, büünkü gündä iki ayırı dünnä, haz etmeer biri-birinizdän? Siz düşünärsiniz, siz lafedärsiniz insannarlan, siz göreceniz, ani o diil ölä. Siz bilersiniz, ani Hindistan o bir ülkä, angısı verdi serbestlik Bangladeşä. Onnar verdilär insannara eni yıl, eni yaşamak. Eskidän o Pakistan, Doğu Pakistandı. Büünkü gündä bu diil ölä. Büünkü gündä biz ayırı bir ülkeyiz. Bilersiniz mi, burada Wilson bir tanä ideya söledi. Biz göreriz, ani büünkü gündä bizim ülkemiz bunda durêr. Bän bir haz etmeerim Mahdiyi. Bän, Mahdi dä haz etmeer bendän. Ama te neçin biz burada? Yaradıcı toplumun üzündän. Yaradıcı toplumu olmasaydı, biz bu kadar açık-açık lafetmeyeceydik. Biz sesleseydik mediaları ya da soţ baalantıları, bizdä olaceydı başka situaţiya. Biz düşüneriz, ani, bu insan İndiyadan mı? Bän bu insannan lääzım lafedeyim, ya da bu insan Bangladeştan mı? Benim onunnan işim yok. Ya biz göreriz, ani siz yok nicä yaradıcı toplumun içindä saklarsınız dooruları. Bu dooruluklar hep kadar çıkacek ortaya. Var birkaç organizaţiya, angıları nicä yaradıcı toplumu, neredä insannar toplu. Onnar işleerlär garmoniya içindä. Onnarın sınırları yok. Onnarın diskriminaţiyası yok. Dini, rasa durumunda. Biz hepsimiz bir insanız, homo sapiens. Angıları orada, neredä lääzım, o isteer paylaşmaa ideyaları, ani düzeltmää bu planetaların yaşam koşulları. Da bu her kerä lääzım yaradıcı toplumun içindä dursun bir numarada. Da bu bizim amacımız. Saa olasınız hepsicinizä. Pek gözäl annattınız. Da biz bunnarı hepsini göreriz yaradıcı toplumun da içindä, media platformalarında, toplumun içindä, angısı işleer insan için. Çünkü bu birinci temel yaradıcı toplumunda, neredä insanın yaşaması bir numara. Da medialar lääzım plan yapsın, insannarlan lafetsin da bu temelleri hepsini annatsın. Başka prinţiplär, sekiz temelleri, bu pek gözäl baalı medialarlan. Dördüncü temel pek gözäl annadêr, ani naşı biz büün lafettik. Dördüncü temel yaradıcı toplumun bu açıklık, bu ürektän hem dä diptän, derindän annatma informaţiya. Herbir insan lääzım kabletsin dooru informaţiyayı. Da o informaţiyayı o haberletsin herbir insanı. Herbir insan lääzım ulaşsın bu informaţiyaya, dooru informaţiyalara. Medialar lääzım sadecä insana lafetsinnär. Açsınnar, açık-açık dooru annatsınnar informaţiyayı. Bän düşünerim, ani bu pek gözäl bir rezüme, ne biz büün lafettik sizinnän barabar bu sık. Büünkü gündä biz bölä bir durumda, neredä medialar para kazanêr, para için yalan söleer. Da biz büünkü gündä lääzım lafedelim medialarlan da yapalım onnarı taa insani. Pek gözäl bir durum medialar için. Annaş biz büün lafettik. Ani medialar informaţiyayı satın alêrlar ya da satêrlar. Eer siz düşünärseniz biznes için naşı bu kompaniyalar yapêr, biz lääzım annayalım, ani biz onnarı diil lääzım tutalım. Eer biz bu informaţiya, bölä informaţiya yayarsak, susarsak, bölä bir mehanizma kullanarsak, yalan içindä, biz göreriz, ani yaratıcı, tüketici format diişmeyecek. Da onnar çok para kazanacek. Biz lääzım bunu durgudalım. Da gösterelim, ani medialar bizä karşı çıksın da bizimnän barabar dooru haberlemä yapsınnar. Saa olasın, sän bizä yardım edersiniz. Diiştirmää savaşêrsınız. Yaratıcı toplumun içindä sanêrsam taa çok bizimnän barabar medialar olacek, angıları dooru informaţiya yayacek bütün dünneyä, dooruları, derinneri açıklayıp, bizim tehnologiyaları annadacek. Bir sürü problemaların çözümlerini annadacek. Bu temellerimiz, angısını biz isteeriz kurmaa bizim gelecämizä. Saa olasınız bizim musaafirlerimiz, Jonathan, pek gözäl bir diskussiyamız bizim açtı bizim üreemizi. Bän pek beendim. Hep ölä saa olasınız, ani siz bizimnän barabarsınız, sevgili siiredicilär. Bän sanêrım, siz beendiniz bizim diskussiyamızı. Bän sizi hepsicinizi isteerim çaarmaa, ekspertleri, eni formatımızı bizim programamıza, Expert Talks. Burada halis gözäl format, neredä bütün bilim insannarı toplanêr, bütün herbir ülkedän da lafederlär, paylaşêrlar kendi işlerinnän, kendi ideyalarınnan. Herbir sektorda. Biz sanêrız, ani bunnar olacek pek faydalı herbir insan. Bunnar diil sadecä medialar, bunnar doktorlar, bilim insannarı, speţialistlär, herbir sektorda. Biz hep ölecä dä halklararası diskussiyalarını lafedecez. Eer siz isteerseniz bizimnän barabar olmaa, bizä katılmaa, bizimnän baalanın poçtaylan info@creativesociety.com. Taa isteerim sizä sölemää, ani biz hazırlanêrız taa bir foruma, angısı olacek, angısının adı Global krizisi, bizim kurtarıcımız birlik. Hazırlamak gider büük-büük adımnarlan. Da biz, eer isteerseniz bizä katılmaa, yardım etmää, yazın poçtaya info@creativesociety.com. Saa olun hepsicinizä. Buluşacez öbür diskussiyalarımızda. Büük saa olun hepsinizä. Спасибо.